«Эхэ хэлэн манай баялиг» гэһэн тэмсээнэйнгээ 25-дахи удаагаа үнгэргэжэ байһандаа та бүгэдэндэ баяр хүргөөд, эндэмнай, наадандамнай ерэһэндэтнай баярлаад. Тиигээд мүнөө нээлтын үгэ мандида хамба лама Дамба Аюшеевтэ үгтэнэ. Зэ. Намайе соносоно гүт, харана гүт? А? Жальгаа ташагты. Зэ. Мүнөөдэрэйнгөө энэ жэлэйнгээ буряад хэлэнэйнгээ найр эхилээбди. Эбээн тэдхэгшэмнай «Буряад үнэн» сонин. Гүрэнэй талаһаа сагта мүнгэ орожо байна. Тиимэ ушарһаа мүнөөдэрэйнгөө энэ ехэ найраа эхилээд, найр эхилжэ байхадаа харана гүт? Сас орожо байна. Альгаа ташая. Энэ олон ламануудай, энэ олон ноёдуудай хажууда Толи Михахов наашаа нютагаа бусаа, альгаа ташагты. Мүнөө сагта буряад эжы иимэ томо бэетэй хүбүүе гаргажа, бүхы дэлхэйе гайхуулжа байна. 285 килограмм жэнтэй. Ойлгоо гүт, Толи Михахов? Үндэрөөрөө метр 93. Үдэртөө Толиин зүрхэ 20 литр цус бэеэрээ тараажа байна. Ойлгоо гүт? 20 литр. Ойлгоо? Танай заахан үхибүүдэй мүнөө байһан зүрхэтнай нэгэ 4-5 литр эгээ сайндаа бэеэрээ тараажа байна. Ойлгоо гүт? Тиихэдэнь Толиин зүрхэ 20 литр цус бэеэрээ намнажа байна. Шооһон мэдээ гүт? Иимэ зүрхэтэй манай монгол угсаатан соо хүн үгы. Үбэр Монгол соо иимэ томо бэетэй хүн үгы. Халха Монгол соо үгы. Хальмагууд соо үгы. Иимэл одоо бидэ буряад хүбүүнтэй байжа, бидэ дэлхэйе гайхуулжа байнабди. Ойлгостой гү? Зэ, мүнөөдэрэйнгөө энэ ехэ найртаа эхилхэдээ, бидэ шэнэ юумэ оруулаабди. Та булта мүнөө «Журавли» гэжэ Гамзатовай шүлэгүүдые оршуулаад, буряад хэл дээрэ дуулахат. Тэрэнэй хажууда өөрынгөө хэл дээрэ нэгэ ород дуу оршуулһыгаа дахяад манда үзүүлхэт. Тиигээд гэхэдээ, энэ жэлһээ бидэ эхилхэбди. Нэгэ табан хуудаһа нютагайнгаа хэл дээрэ туужа гү, рассказ, очерк, эссе гү, тиимэ одоо ном бэшээд наашань асаржа байхат. Тиигээд тэрэниие бидэ шалгахабди, үгэнэй баялигаа. Табан одоо страница дээрэ бэшэһэн бэшэгтэнэй, тэрээн соогоо хэды өөрынгөө нютагай хэлые оруулаат. Бидэ тоолохобди, 100 үг оруулаа гүт, 200 оруулаа гүт. Тэрэмнай гэбэл хэды удхатай, ушартай, олон үгэтэй рассказ, үгүүлбэри гү, үгүүлэл гү байбал, тэрэ ехэ нэрэтэй болохо. Тэрээнһээ боложо бидэ буряад хэлээ амиды оруулхабди. Мүнөөдэртөө гэбэл гэхэдээ, минии Шаргажанай нютагай толи байна. Шаргажанай буряадууд тэрэ толин дээрээ өөрынгөө хэл дээрэ ном бэшэхэ. Ном бэшэхэ гэжэ юу гэлэй? Рассказ юм бэшэхэ. Тиихэдэ Мүрөөчи Хилгантын байна. Юунэй, Энхэ-Тала атаганай, ашабагадай словарь бэлэн болоод байна. Харланай бэлэн байна. Ноёхоной бэлэн байна. Үбэр-Зөөхэйн бэлэн байна. Тэрестын атаганай словарь бэлдэжэ байна, бэлдэгдэжэ байна. Дээдэ-Торын сартуулай словарь бэлдэгдэжэ байна. Баргажанай, Үлюунэй, Ахын, Хонгоодорой словарьнууд гаража байхадань, та Та, үхибүүд, мүнөө өөрынгөө нютагай хэлэн дээрэ тэрэ ном бэшэхэт. Тэрэтнай гэртээ үлдэжэ, 200 жэл гү, 20 жэлэй гү, 30 жэлэй дараа тэрэтнай ном болоод ерэхэ. 2018-да бэшэһэн номнууднай 100 жэлэй дараа нютаг дээрээ ном болоод байха, мэдээ гүт? Тэрэ номооротнай бидэ, энэ «Буряад үнэн» байна. «Буряад үнэнэй» юун дээрэ, хуудас дээрэ, газетэ дээрэ Баяр Кимович бэшэхэ гээ бэшэг. Манай Буряад радиогоор тэрэмнай дамжуулга болоод ошохо. Иигэжэ бидэ буряад хэлэн дээрээ ами оруулхабди, амисхаал оруулхабди. Нютаг нютаг хэлэн дээрээ нютагайнгаа тухай ном бэшэхэбди. Иигээ бол манай хэлэн амиды саашаа ябаха. Мин хооһон орондо гоёор хэлээд ябаха хэрэггүй. Заабол тэрэ хэлэн дээрээ нэгэ юумэ бэшэхэ ёһотой хүнбди, заабол нэгэ юумэ үлдээхэ ёһотой хүнбди. Нэгэ юумэ үлээбэл, тэрэмнай 100 жэлэй дараа амиды байха. Иигээд лэ бидэ буряад хэлэнэйнгээ юугээ саашань ябуулхабди. Тиигээд энэ оёдолшонууд ерэхэ юун соо, һара соо, ноябрь соо манай депутадууд, тэрэниие депутадууд, манай Арадын Хуралай депутадууд спонсорнууд болохо, хэбэтэгшэнүүд болохо. Тиигээд та ерэхэдээ ехэнхидээ энэ нан шэнги сээжэбшэтэй ерэхэт, мэдээ гүт? Ойлгоо? Сээжэбшэ, хантаас бэшэ. Ойлгоо? Ородоор душегрейка. Та иигээд һуужа байхадатнай, һуужа байхадатнай, иигээд нам шэнги иимэ сээжэбшэтэй болоо болтонай, би хэлэхэб, танай нютагта арьс элдэжэ, хубсаһа оёжо эхилээ гэжэ. Ойлгоо гүт? Ойлгоо? Вот тэрэ тухай одоо бодожо байгты. Мин хооһоноор хэлээд мартахагүйбди. Одоо манай буряадууд хэлээд марташадаг, тиимэ гү? А? А тиигээд сонгоолнууд мартагшагүй юм, ойлгоо? Сонгоолнууд хэлээд хэдэг юм. Вот тэрэниие илгаа байна юм. Буряадууд гоёор хэлээд, өөрынгөө хэлэн дээрэ хэлээд марташадаг. А сонгоолнууд наһан соогоо мартахагүй. Зэ, энэ ехэ таниие баяраар амаршалаад, энэ ехэ олон ноёдууд ерээд байхадань, тэрээндэнь баяр хүргөөд, Толя Михайловичай нютагһаа бусаһандань ехэ баяртай байнаб. Баярлалаа. Тиигээд мүнөөдэрэймнай ивээн тэтгэгшэ, Буряад Уласай Толгойлогшын ба Засаг газарай захиргаан ба «Буряад үнэн» хүтэлбэриин байшан хоёр оюун даажа абана. Тэрэмнай хадаа эдеэ хоолноймнай, тиигээд шангуудаймнай бүхы эдихэмжэ хубуудые эдэ хүнүүднай даажа абаа. Тиигээд мүнөө хадаа Буряад Уласай Толгойлогшын ба Засагай газарай захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ Баяр Дашиевич Цыреновтэ үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ холбооноо, хүндэтэ нютагаархид, мүнөөдэр ээлжээдэ «Эхэхэн манай баялиг» гэһэн нааданда бидэ бултадаа суглараад байнабди. Сегодня очень приятно видеть много участников нашего конкурса. И я думаю, что это ещё не все. Ещё есть команды, которые подъезжают. Очень приятно видеть столько участников. Это говорит о том, что идея сохранения бурятского языка и развития бурятского языка, диалектов бурятского языка, они всем интересны и они владеют нами. Хочу подчеркнуть, что дело сохранения бурятского языка — это вопрос не только преподавателей бурятского языка, это вопрос и органов местного самоуправления, глав районов, глав поселений. Это вопрос и культуры, это вопросы и образования. И, естественно, мы со стороны администрации главы Республики Бурятия, со стороны правительства Республики Бурятия будем продолжать оказывать в этом вопросе поддержку и будем уделять внимание. Вы знаете, что выделяются большие гранты, проводится много конкурсов. И это свидетельство того внимания, которое уделяет правительство Республики Бурятия, лично глава Республики Бурятия Алексей Санкович Цыденов вопросам сохранения бурятского языка. Очень приятно, что мы уже который раз проводим эти мероприятия под эгидой Хамбо ламы в этом прекрасном помещении Буддийского университета. И мы видим, всегда, что Хамба лама уделяет этому вопросу большое внимание. Так же, как вообще вопросам сохранения материальной культуры, так же, как он говорил сейчас о развитии наших народных промыслов, в том числе пошива бурятской национальной одежды. Хүндэтэ үхибүүд, багшанар, түрэл арадаймнай хэлэ, соёл, урал хүгжөөхэ, буряад арадай баялиг болохо эхэ хэлээ хүндэлэн, дээшэнь үргэхэ хэрэгтэй үреэтэй гэжэ дуулана. Буряад Уласай Зохёологшын Алексей Самбуевич Цыденовэй зүгһөө таанадые энэ һайн үдэрөөр амаршалаад, ажал хэрэгтнай урагшатай байг. Үшөө үндэр амжалтануудые хүсэнэб, хүсэнэб. Эхэ буряад хэлэеэ үлзы жаргалаар бадаруулжа ябахамнай болтогой. Баярлалаа. Тиигээд мүнөө хадаа буряад үнэнэй хүндэтэ байшанай захиргаанай уянгуудые дүүргэгшэ Баяр Климович Шараповта. Эрхим хүндэтэ Хамба лама, эрхим хүндэтэ мүнөө наадандаа орожо байһан хүбүүд, басагад, Буряадай үргэн дэлхэйһээ хаа хаанаһаа ерэһэн хүбүүд, басагад, багшанар, хүртэхин. Мүнөөдэрэймнай энэ хэрэгзээ ябуулгамнай һайхан саһанай үршөөтэйгөөр үнгэржэ, хэрэгнай һайханаар үнгэржэ, мүнөөдэр энэ 20 гарайтнай боложо байһан нааданда өөрын хэды олон ялгар толгор бэлиг субагатай хүбүүд, басагад үдөөбди даа, түрөөбди даа. Тэдэнэйнгээ бэлиг талаанда үшөө дахин омогорхожо, хаража, нотолжоод, хэжэ байһан хэрэгнай урагшатай үнгэрэг лэ даа гэжэ үреэхэ дуран хүрэнэ. Һайн даа. Хүлисэгты, үхибүүд. Би энэ ноябрь соо Буряад Арадын Хуралай гэшүүдые абаха гэхэдэм, Саялма Баяртуевна хэлэнэ, информпояс абадаг бэлэй гэнэ. Ноябрь соо информпояс абадаг бэлэй, альгаа ташая. Ойлгоо гүт, үхибүүд, а? Информпояс гэхэдэ манай буянай бү булягты гэнэ. Ойлгоо гүт? Информпояста альгаа ташая. Тиигээд нэгэ хоёр юм байна, ха. Энэ хоёр багшанууд, Самбялова Мария Николаевна и Арзухаева Туяна Мэлсовна хоёр юу гэнэ, бэшэхэ гэнэ, һургуулияа бэшээгүй, бидэ оруулаад, яагаад тэрэ хоёр багшанууд ямар һургуулиин тиигээд тэндэ тэмдэглүүлэгты. Тиигээд доро нэгэ рюкзак, досоонь телефонтойгоор орхиһон байһан юм, үгы болошоод, хэн алдаа, тэрэниие тоже рейдерскээр асараад үгэгты. За, тиигээд энэ наадамнай эхилхэнь. Мүнөө хадаа энэ юун дээрэ, зургаан түсэл юугээр хубаахабди. Эндэмнай хоёр, 11-дэхи, 10-дахи үрөө гээшэмнай энэ талада, нүгөө хоёр үрөө тэндэ, долоодохи, наймадахи соо ошохот. Тиигээд табадахи, зургаадахи соо юугээр, уран баримал гээд, пластилинаар хэдэг үхибүүд ошооройгты. Тиигээд модон дархагшан хүбүүд энэ Ногоон Дарихымнай дорши дабхарта тиишээ хуушанаараа ошохот, тиишээ ошооройгты, хэн түрүүшын бэ тэндэ газаа Ногоон Дарихын дуган хаанаб гээд тиишээ ошооройгты. Доро басагадууднай Бага Танхим соогоо юунэйнгээ уран гартан гэһэн юундэ оролсохот. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ энэ Этигэлэй хамбын юунүүдые, һургаалнуудые шэлэлгын юм, конкурс энэ юунэй хажуудахи Чөөрын дуган соомнай болохо. Ногоон дуган соо тэндэмнай Жаргал багша, Сергей Самбуевич хоёр хүлеэжэ байха. Тиишээ ошооройгты. Тиигээд буряад дуу энэ шэнэ конкурсымнай юм. Эндэ үгэхэдэ энэ Ехэ Танхим соогоо эндэ байгаа юугээрээ список үгэхэбди, тэрэ списогоор шагнаад эндэ юугээр. Мүнөө сейчас эндэ сразу хэлэхэб. Тиигээд тэрэ Этигэлэй хамбын магтаал, Ногоон Дариха, Сагаан Дариха юунүүднай үдын һүүлдэ тэрэ хооһон болоһон юунүүд соо, үрөөнүүд соо баһа юугээрээ, дистараагаараа хухалтаа суглараад, яагаарайгты, тушаагаарайгты. Мүнөө энэ зургаан үрөөнүүд соо юунүүдэй, һургуулинуудай нэрэнүүд бэшэгдэхэ, тэрээндээ хараад, лашаханууд хараад ошооройгты. Зэ, тиигээд наадандаа орохомнай, тиигээд наадандаа амжалта хүсэе. Хүндэтэ үхибүүд, хуу нааша дүтэлэгты. Нааша хуу дүтэлэгты. Танда ойлгуулжа үгэхэб хуу һайнаар. Мүнөө үдэр Хуу тэрэ хэһэн бүтээһэн ажалайнгаа хэрэгсэлээ, бүтээлые хэлэхэдээ хуу гансал буряад дээрээ дуугарха, тиимэ гү? Тиимэ. Ород дээрээ дуугараа һалаа. Хамаагүй, тиигээд нютагай Сэлэнгын һаа сонгоол хэлэн дээрээ, Баргажанай һаа өөрынгөө барга хэлэн дээрээ, Яруунай һаа хори хэлэн дээрээ гээд, өөрынгөө хэлэн дээрээ хамаагүй болохо. Тиигээд ород хэлэ оруулжа болохогүй, зэ? Тиигээд энэ гартатнай хуу юун байнаб? Хирмуур. А? Хирмуур, хирмуур. Зэ. Хирмуурай удхые хөөрэхэдөө хуу һайнаар хөөрэхэт. Юунэй түлөө хэгдэдэг бэ, юун бэ, ямар модоор хэгдээ бэ, удха шанарынь хуу ойлгуулхат, зэ? Ахын аймаг, Орлиг. Хэн гээд нэрэтэй? Батыр. А? Сапанов Батыр. Ямар модоор? А? Хушаар. Тэгээд Хоёроо. Хоёроо. Өөрөө. Өөрөө, өөрөө. Тэгээд энэ хараад, хаанаһаа барихабши, эндэһээ барихабши, эндэһээ барихабши? Эндэһээ барихабши, хюһадашье, хүлһэниинь хюһадахагүй маринаднай. Энээн хуу алхашаха. Энэ юунэй түлөө юм бэ? Маринад гээд бэеһээ гээд хүлһэ шоройнь гээд хадам эндэһээ энэ забһар юунэй түлөө гээшэб? А? Хайшан гээд иигээд яаха? Иигээд яаха бэшэ, энэ тиигээд хюһахын түлөө гээшэ. Энэ иигээд табаниинь хэлэжэ үгэнэ. Да, энэ иимэ болохогүй. Энэ буруу хэлэжэ ойлгоогүй гээшэ даа. Юунэйнгээ тэрэ даабарияа ойлгоогүй бусад. Хюһуур, хилмүүр гээшэмнай тэрэ мориной бэеһээ хүлһэ шоройнь хуу сэбэрлэдэг юм. Тэгээд энээтэ хайшан гээд яагаад, энэ талаараа гансал бэеэ массаж хэхэ болоно гү? Ну, тэрэ табаниинь шүлэй гэнэ. Табаатнай мэдэнэ, юушье мэдэхэгүй байгаа юм. Энэ иигээд яаха. Бэшэ. Табаатнай двоечник байха даа. Һургуулида. Буруу. Дахин һайнаар хээд, дахин конференци дээр. Аяар тэрэ хаанаһаа ерээ гэнэ? Аха. Ахаһаа ерээ. Буруу хэлэхэ даа. Яагташье юу тэндэ? Яагташье хам байгаа юм даа тэндэ. Вот энээгээрээ можно. Зэ, бэшэ, буруу, буруу. Зэ, нүгөө. Саашань мэдээ даа. Энээхэн юугаар һуралда. Тэрэ хүбүүн наашаа, тэрэ юугаар. Энэ хоёрой хоорондо юм байна гү? Илгаа байна гү? Байна. Зэ, чтобы обиды не было. Баргажанай аймагай Баргажанай дунда һургуули хэн бэ? Тя, тя, а? Байгты, сейчас, Баргажанай һургуули гэнэ. Или яарана гү? Ага, яарана. Ямар юумэндэ яарана гү? Тэрэ блиц тушхаа. Блиц. Ага, команда. За, хэн гэжэ нэрэтэйбши? Цыбиков Глеб. Хэжэнгэ. Хэжэнгэ хаана байна? Хэжэнгын, Хэжэнгэ олон байна. Жэмбүүр. Цыбиков. Глеб. Наймадахи анги, да? Да. Хөөрыш даа, тиигээд. Тангаар хөөрыш. Амар сайн, шүүгшэд. Минии хэһэн ажал хирмүүр гэжэ нэрэтэй. Энэ мориной бэе дээрэ байһан шорой шохой хүлһэ тооһо шударжа унагааһан модо зэмсэг гэжэ нэрэтэй. Урилдаанда бэлдэжэ байһан гү, али ажал хэһэн заатагүй арһыень сэбэрлэдэг. Доодо таладань арзагар шүдэтэй, эритэй зэмсэг ехэ хэрэгтэй болоно. Юунэй түлөө? Муу юумэ хуу аргажа яаха. Хайшан гээд энэ хирмүүр хээбэб гэжэ хөөрэжэ үгэхэм. Хуурай хабтагар модо абажа, тэрэнээ зада жэгдэлээд, доодо таладань шүдэхэнүүдынь гаргааб. Шүдэнүүдынь дан зууртай байха ёһогүй. Юундэб гэхэдэ, мориной бэе арһыень гэмтээхэ ёһогүй. Энэ хирмүүрэй утань 44 сантиметр, үргэниинь 5 сантиметр. Бүхы бэе дээрээ ябуулжа, муухай юумэ хюһаад унагаанабди. Морин гээшэ буряад зондо, буряад орондо табан хушуу малай нэгэн гээшэ. Тиигээд энэ хилмэр дээрэшни юун байна, зураатай байна бэ? 12 амитад шэлээ. Бидэ эхилхэдээ дээрэнь эндэ юун байна бэ? Морин. Морин байна. Уулзан саашань нарин юумэ хөөрхэ. Саашань хөөрхэ гү? Зай, хөөрэ. Энэ хирмүүрээ зохидхоноор хээд, дээрэнь буряад угалза гаргаад гоёонобди. Дээрэнь мориной тархи тэнхээ байна. Манайхин хорёо соогоо олон морид баряад байдаг. Тиигэһээ энэ морин гээшэ ехэ хэрэгтэй болоно. Хилмүүрээ хаана хадагалдаг бэ? Бурханай урда гү? Бэшэ. Зай. Хэн отгадал, тэрэ сразу 10 баллов. Зай, тиигээд дүүрээ. Скребок, скребок, ага. Да. Шойро дуган соо хэлэхэм гү? Шойро дуган соо ямар конкурс боложо байна гээшэб? Тиимэ, мүнөөдэр манай Ивалгын дасанда «Манай баялиг — буряад хэлэн» гэжэ манай бүхы республикын, тэрэнһээ гадна Эрхүү можынхид һургуулиин үхибүүд ерэнхэй иимэ ехэ наадан боложо байна. Энэ Шойро дуган соо эндэмнай баһа нэгэ номинацигаар Хамба ламын шангай тэмсээн гээшэ боложо байна баһа. Мүнөө түрүүшын бүлэг үхибүүд ороод, баһа тэрэ бэшэжэ байна. Тиигээд үшөө мүнөөдэр 52 һургуули эндэ хабаадана. Мүнөө тиигээд тэрэнэй эдэ үхибүүдэй һүүлдэ үшөөл хоёр дахин хоёр бүлэг үхибүүд орохо. Энэ һүүлшын үедэ энэ тэмсээндэмнай, Хамба ламын шангай, эндэмнай Этигэл хамбымнай бүхы захяануудые хуу тэрэнээ тараажа, үхибүүд сээжэлдэжэ, баһа нэгэ тиимэшүүл баһа асуудал табигдаад, тэрээндэ харюу үгэхэ хэрэгтэй. Энэмнай хуу Хамба ламын һургаал. Этигэл хамбын һургаал тухай. Һургаалнууд, да. Һургаалнуудаар тэмсээн гэжэ. Ага, һургаалнуудаар тэмсээн. Вот у нас спинка. Как я говорила, спинку что делаем? Спинка. Да. Находим центр. Мы потом с вами ещё центр найдём. И раскраиваем. Но это же всё-таки у нас не ткань, не полотно. Мы переворачиваем и видим, что Неровности меха, правильно? Не хватает, правильно? Что мы делаем? Докраиваем, докраиваем. И собираем с вами деталь по нашему лекалу. Всё, мы раскроили. Дальше что делаем? Дальше что? Раскроили мы. Что делаем? Это чья? Это девочки чья? Идут, я чью-то взяла. Так. Что мы делаем? Раскроили и начинаем шить. Как мы начинаем шить? Продолжающая группа. С корняжным швом. С какой стороны? Изнаночная сторона на шкуре называется мездра. Да, со стороны мездры. Перед тем, как начать, мы что делаем? Мы мех что делаем? Вовнутрь заправляем. Понятно? Так, как шьём? Как шьём? Продолжающая группа, девочки. Прокол. Шаг вперёд. На месте. Шаг вперёд. На месте. Да, два раза дырку называем на месте. Ещё раз. Прокол. Шаг вперёд. На месте. Дальше. Шаг вперёд. На месте. Шаг вперёд. На месте. И вот смотрите, и у нас получается вот такой зигзообразный шов. Почему такой шов мы делаем? Вот то, что мы делаем закрепку, вдруг у вас шкура растянулась, да, и ниточка лопнула, да, появилась дырочка. Кроме этой дырочки шов ни налево, ни направо она не разойдётся. Поэтому такой шов называется скорняжный шов. И этот скорняжный шов применяется именно в пошиве меха. Понятно, басагадууд? Почему именно такой шов? Если вдруг шов лопнет, то она у вас не разойдётся ни налево, ни направо, только она будет в одном месте лопнутая. А если вы обычным швом сошьёте, он у вас что сделает? Разойдётся. Правильно? Так. Всё. Скорняжный. Так, мы уже знаем наш шов. Знаем наш шов. Ну и всё. Вопросы есть? Басагадууд, вопросы есть? Ладно. Во время наших работы подходите, не стесняйтесь, спрашивайте. Так, первая группа, которые первый раз приехали, мы будем шить бэлэ. Сейчас мы вам лекала раздадим. А продолжающая группа, я сейчас к вам подойду. Аха. За, һайн даа. Баярлаа. Так, вот гурбашан бидэ арһые шалганабди. Арһые шалгаад, бидэ оёдолто эхилхэ. Басагадууд, это чья? Басагадууд. Где? Работу не узнаём, да? Где? Басагадууд, кто не узнаёт свою работу? Это моя. Да. Зэ. За, арһые шалгая тон түрүүн. Да, такая рабочая. Наашаа харагты даа. Наашаа харагты даа, түрүүшын ерэһэн басагад. Энэ хаража үзэгты. Энэ шон дундуураа зөөлэн арбамнай, хажуугаараа ямар бэ? Иигээд барихадатнай. Хатуу, тиимэ? Тиимэ? Тиихэдэнь энэ хатуу газарһаараа халтайхан гээд хажуутайхан бологты. Это уже называется непригодная для шитья шкура. Вот так, вот эти части непригодные. То есть мы отходим и переходим, но также надо ещё немножко экономить. Экономьте, чтобы у вас выпадов. Это будет неэкономично. Зураад, багшадаа харуулаад, тиигээд отолхобди, зэ гү? Давай. Ха, на. Ну, ты что, с нами сегодня? Ты тоже, что ли? Мүнөө манай Ивалгын дасанай дэргэдэ «Эхэ хэлэн» гэһэн конкурс, мүрысөөн, урилдаан боложо байна гэхэдэ. Мүнөө манай эндэ элдэб манай бүхы аймагуудһаа гэхэдэ болохо. Зариман аймагһаа дүрбэ-табан бүлэгүүд урилдахаяа ерээд байна. Энэ мүрысөөндэ нэн түрүүн буряад хэлэеэ хүгжөөхын тула эндэ үнгэргэгдэнэ. Үхибүүд эндэ табан хушуун малһаа эхилээд, буряад хэлэнэй тухай бүхы даабаринуудые мэдэхэ болоно. Нэн түрүүн ама хэлэ хүгжөөнэбди. Үхибүүд багахан шүлэгүүдые зохёожо һурана. Дуунайшье мүнөө мүрысөөн боложо байна. Шэнэ онол арга оруулжал, энэ урилдааяа хүгжөөжэл, баян болгожол байдаг. Эндэ мүнөө, эндэтнай. Эндэ бидэ үхибүүдые хэр зэргэ табан хушуу мал мэдэхэб. Тиихэдэнь аман хэлээ хүгжөөжэ, багахан шүлэг зохёожо һургаха мүнөөдэр. Тэрэнһээ гадуур блиц урилдаан гээд бии. Эхэ ороноо хэр зэргэ мэдэхыень шалганабди. Буряад орондо хэды аймагууд бии бэ? Табан хушуун малда ямар амитад ородог бэ гэхэ мэтэ асуудалнуудта үхибүүд мүнөөдэр харюусана. Томо аса туруутай, ото хүзүүтэй, хоёр бүхэнтэй амитан. Хоёр бүхэнтэй амитан. Тэмээн, зүб. Малай мяха үе үеэрнь һалгахые юун гэдэг бэ? Тэмээн дүүрэдэг, харин морин. Тэмээн дүүрэдэг, харин морин. Мориной хамараар хоёр хүлөө гансатан дээрээ үргөөд, шангаар дадаад табидаг, тиихэдэ юун гэхэб? Сабшана. Жолоодо дадаагүй эмниг адууе һургахадаа, нэн түрүүн юу адуужа дадхаадаг бэ? Хараад удаан эдирхэжэ үгөөгүй һаань, хониной халуун юу соо хэжэ аргалдаг бэ? Сэдьхэл. Адуу малайнгаа үдэжэ байхые хүсэжэ зальбардаг бурхамнай? Сагаан үбгэн. Гүнинэй түл гаргангүй тугалаагүй. Морин амаа ангалзуу. За, түрүүшын асуудал. Майдари бурханай мориной үнгэ. Зүб. Хүнэндөө адуу хаража хоноһон хүниие хэн гэхэб? Монашан. Зүб. Байдалдань дайралдадаг һайн муу үе. Байдалдань дайралдадаг һайн юуе үзэжэ, элдэб юумэ тэсэн, тэмсэн амидарха зантай ямар амитан табан хушуун малай тоодо ородог бэ? Морин. Ой, юу, тэмээн. Ямаан. Хонин. Бэшэ, ямаан. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо хонинһоо. Зүб. Буряад үүлтэрэй хонидые арад соо юун гээд хэлэдэг бэ? Бүүбэй. Зүб. Үүрхэдэ хүүхеэрдэг ямар амитаниие мэдэхэбта? Морин. Морин. Зүб. Гурбадахи намартаа ябаһан адуунай эрэ төл. Гурбадахи намартаа ябаһан. Гурбадахи намартаа. Гунан. Зүб. Адуунай төл хоёрдохи намартаа юун гээд гүүлдэг бэ? Адуунай төл хоёрдохи намартаа. Даб. Зүб. Хайгуулһан дотор өөхөндө мангир, дабһа нэмээд, шуһа хэжэ шарахада амтатай хоол болодог. Тэрэниие юун гээд хэлэхэб? Хуурһан мяхан. Зүб. Хуурһан мяхан гү? Үгы. Шэгнэбэ. Бэшэ. Хайгуулһан дотор өөхөндө мангир хээд, дабһа нэмээд, шуһа хэжэ шарахада амтатай хоол болодог. Хуурһан шуһан. Зүб даа. Мяха жэжээр хэршээд, өөрын шүүһэндэ болгоһон эдеэ юун гээд хэлэхэб? Хуурһан мяха. Зүб. Һүниндөө адуу хаража хонолгые адуу яаха гэнэб? Манаха. Зүб. Морин яажа хүргөө дуудадаг бэ? Инсагаалдан. Зүб. Адуу унажа һургахадаа хэды наһанһаань һургахада һайн бэ? Хоёртой даа. Тиихэдээ ямар наһаниинь гэжэ хэлэхэб хоёртой даа? Даа наһаниинь. Зүб. Эмниг адуу шүдэрлэжэ һургахадаа, богони шүдэрөөр шүдэрлэхэдэ ямар болохо гэдэг бэ? Ямар болохо гэдэг бэ? Эмниг адуу шүдэрлэжэ һургахадаа. А? Хүл муутай болохо. Хүл муутай болоходоо хайшаа ябашаха бэ? Холо ябахаяа болихо. Ойлгоо? Ехээр торожо, бодожо шадахаяа болиһон малда юу уулгажа аргалдадаг бэ? Яарса. Яарса, яарса. Юу? Ногоон. Уугадаг. Ногоон сай. Зүб. Тэхэ, хэрхэ гээд ямар амитанай илгаа дурданаб? Ямаан. Зүб. Зэрлиг моридые Америкын зон юу гээд хэлэнэб? Мустанг. Зүб. Тэмээнэй төл? Ботогон. Зүб. Эмниг тэмээн ботогоёо хэды соо хайлиидай абажа ябанаб? 397. 13. 13 һара. Зүб. Гурбадахи намараа болоһон эбэ үхэрые юун гээд хэлэнэб? Унжа. Зүб, бэрхэнүүд даа. Нэрэ дэрье. Зэ, хэн нэмэдэ? Юунэй зөөхэрхэ, хүхирхэ аятай, асари томо бэетэй гэрэй амитан гэжэ тоологдодог. Тэмээн хоёр бүхэнтэй бактриан, нэгэ бүхэнтэй дромедар гэжэ нэрэтэйнүүд байдаг. Тэмээе уһата далайн онгосо гээд нэрлэдэг. Тэрэ губи талаар уһа эдеэ эдингүй ябаха аргатай юм. Дүүрэн 4 жэлтэй эрэ тэмээе дүнэн гэжэ нэрлэдэг, харин эмэ тэмээень дүнжэн гэдэг. Бэеэ хүсэһэн, заһагдаһан тэмээе атан гээд нэрлэдэг. Тэмээн тэсэнхэй байбашье, танилдаагүйхинээ Гэнтэ ойрын дүтэлхэдэ, түргэн сухалдаад, амаа ангайлгаад, хүн тээшэ һэбһээ нольможо сасажархидаг. Тэмээе хэбтүүлхэ гэхэдээ, һүб гэдэг, тадь гээд ябуулдаг юм. Зүб, зүб. Бэрхэш даа. Ивалга. Ивалга. Уншахам гү? Унши даа. Урда сагта буряад-монгол зон нюдэ алданан, сүл хооһон дайдаар сааша наашаа зөөжэ ябадаг үедөө томо бэетэй, томо табгайтай, нюрган дээрэ хоёр бүхэнтэй, оморюун доро хэлхэнтэй тэмээн хулгые үдхэжэ эхилээ. Тэмээнэй дунда зэргын шэгнүүр 408 килограмм, 800 килограмм болоно. Тэмээнэй түрэл ботогон эжыень энгин, абыень буура гэдэг. Ботогоёо алдаһан энгин тэмээн удаан сагта бүхэрхэ, буруу мэдэхээр ябадаг. Тэсэбэри ехэтэй тэмээнэй түр нэгэдэхи жэлдээ ботогон, хоёрдохи жэлдээ төөрин, гурбадахи зуһа болодог. Уур сухалаа түрөө һаа, ута һүүлээ шарбадаг гээд тэмээн тухай хэлэдэг юм. Хэжэнгын дунда һургуулиин урагшаа. Аха, зэ. Билет хэдыдэхи? Это долоодохи. Долоодохи билет, да. Зэ. Эхи даа. Дэлхэй дээрэ 250 янзын үүлтэрэй морид бии гэжэ тоологдодог. Буряад үүлтэрэй морин бэеэрээ набтаршаг, үндэрынь 139 сантиметрһээ дээшэ байдаггүй. Мориной абари-зан тухай хэлэбэл, инсагаалан, хүргөө дуудадаг. Хоол эриһэнээ мэдүүлхэдэ морин үүрхэдэг. Хоёр хүлнүүдээ хойшонь дээрэ хаяад гүйхэдэ морин соёрно. Адуу морид унажа һургахадаа 2-3 наһанһаань эхилжэ һургадаг ёһо бии. Мориёо һорижо дүүргэхэдэ, һанахада хүрэбэ гээд хэлэдэг байгаа. Харин һоригдонгүй даргалшаһан моридоо сардаг морин гэжэ нэрлэдэг һэн. Дүрбэн намараа дүүрэн хүсэһэн эмээ адуугаа хизаалан эрэ адуугаа үреэ гээд нэрлэнэ. Харин һаяа гараһан түлынь унаһан гэдэг. Ангиин һурагша. Конкурснууд хүндэ даа. Нэгэдэхи конкурс блиц урилдаан. Тэндэ вопросты һурадаг. Шалаад баллууд абана. Буряад Уласай үндэһэтэнэй мэдэсын интернат, хоёрдохи дуун. Сюда.